Dduw'r Creawdwr a Chynhaliwr popeth byw. Ar Sul yr Hinsawdd, atgoffa ni bod gofal am y greadigaeth yn fodd i'th anrhydeddu di, yr un a edrychodd ar bopeth a wnaeth, a gweld fod y cwbl yn dda iawn. Agor ein llygaid ninnau i weld ein daear yn yr un modd, fel na byddwn yn dibrisio nac yn camddefnyddio nac yn niweidio yr hyn sydd yn werthfawr ag yn annwyl yn dy olwg di. Atgoffa ni o'n galwad i fod yn stiwardiaid cyfrifol a ffyddlon dros y ddaear a phopeth sy'n byw ag yn dibynnu arni. Helpa ni i fod yn ymwybodol o'r angen i ddiogelu a datblygu rhyfeddod dy greadigaeth, gan ymateb yn gadarnhaol i'r hyn sydd angen i'w wneud. Atgoffa ni o'th orchymyn i garu ein cymydog, a helpa ni i sicrhau cyfiawnder a heddwch i'r rhai sy'n cael eu heffeithio gan ein hinsawdd sy'n newid. Y cymdogion hynny ar draws y byd sydd eisoes yn byw mewn tlodi. Y rhai sy'n cael eu taro waethaf gan yr argyfwng hinsawdd. Er mai hwy sy'n lleiaf cyfrifol am ei achosi. Maddau ni am adael i chwant am gyfoeth ac elw beryglu ein cartref cyffredin. Ac ysbrydola ni i chwilio am ffyrdd o weithredu fydd yn gwneud gwahaniaeth i fywydau pob peth byw. Gweddïwn dros arweinwyr ein byd. Rho iddynt ddoethineb a gweledigaeth i gyd-weithio er lles y ddaear a phob bywyd sy'n dibynnu arni. Helpa ni i'w dal yn gyfrifol am eu haddewidion, i sicrhau bod eu penderfyniadau yn fwy na dim ond geiriau gwag, ac i bwyso arnynt i ymrwymo i fynd ymhellach er mwyn cenedlaethau'r dyfodol. Dduw gobaith, ysbrydola pob un ohonom i ymuno ar y daith i iacháu'r ddaear. I wneud yr hyn a allwn o fewn ein cartrefi, ein cynulleidfaoedd, ein cymunedau a'r byd, er sicrhau lles a ffyniant ein daear. A chynnal ni yn y frwydr dros gyfiawnder, cariad a heddwch. Yn enw Iesu. Amen.